Iniu tá nod campála eile agam tíomh. Caipín cithfholctha tá siad sa mbaile agan go minic, agus tá siad an-bheag agus an-éitrim, agus ní thugann siad aon spás i do bhála. Is féidir seo úsáid go minic le bí a chlúdach, aber gra béile deas réití agat, ach ní raibh sibh chun éithe díreach láithreach. Ní sibh géireann béile roinnt leis na frídíní agus na drancadíos na cuile go timpeall na háite. Ní gádung ach Caipín cithfholctha áil agus an bhabhla agin a chlúdach. Féit me teachtar eisir báil agus bei sé ar fad glán sábháilte doing. Rud eile gur féidir dhéanamh, aber gur rá tubaiste beag agus gur Bhuel i do bhróg nó gur rá stráith beag an sin. Is féidirling an Caipín a úsáid chun na cosa agin a chamád tírim. Ní gádung ach an búta se bhaint an Caipín a chuir de chos mar sin. Agus an sin, stoc a breise a churart cemáta an Caipín cithfholctha a chuid is mód an duisce amach ó de chos. Agus bé na cosa deas tírim agus teolaí. Nis, nílinn seo ach séft beag an sealadach ach cabhrinn sé seo go mór, mar ní tada níos measa ná cosa fleocha a bheith agat agus tó campáil. Mar sin, nis na Caipíní beag seo, ha go muid sláán ar a bhaib sin. Nod campála eile iontach an sin agam díobh.